Maen nhw'n dweud bod y tebygolrwydd o gael eich geni yn 1 o bob 400 triliwn. Eto i gyd, dyna chi. Dim ond 1 o bron i 8 biliwn o bobl ar y blaned hon. Beth fydd eich stori chi? Oes gyda chi'r hyn sydd ei angen i ymuno a chwyldro? Mae'r môr yn ein hesgyrn, ein hafan ein hunain. Rydyn ni wedi adeiladu ein bywydau o'i chwmpas. Ac ers blynyddoedd, rydyn ni wedi bod yn harneisio ei bŵer a'i botensial. Rydyn ni'n ddiwyd. Mae Sir Benfro eisoes yn cyflenwi 1 rhan o 5 o anghenion yn i'r Deyrnas Unedig. Ond mae'r galw yn cynyddu, ac mae gyda ni gyfle i dyfu a datblygu, gan weithio ochr yn ochr â diwydiannau presennol a rhai sy'n dod i'r amlwg, a'i cefnogi i adeiladu dyfodol mwy cynaliadwy, dod yn arloeswyr mewn technoleg ac arloeswyr ynni adnewyddadwy. Ond i wneud iddo ddigwydd, bydd angen pobl fedrus, uchelgeisiol, fel chi arno ni. Bydd yr ychydig flynyddoedd nesaf yn rhai chwyldroadol yn dod â miloedd o swyddi i'r gornel fach hon o Gymru. Rydyn ni'n fwy na dim ond lle hardd. Cynllunwyr a rheolwyr prosiect, peirianwyr ac ecolegwyr, technegwyr, dylunwyr a datblygwyr. Mae eich angen i gyd arno ni. Gallai eich gyrfa fod yn agosach nag yr ydych chi'n meddwl. Dydy'r prosiectau hyn ddim yn digwydd ar eu pennau eu hunain. Bydd angen byddin gyfan o bobl ar bob un i'w cadw i fynd. Ydych chi'n meddwl bod gyda chi'r hyn sydd ei angen i ymuno â nhw? Mae ein her yn enfawr. Heddiw, daw ychydig dros hanner y trydan a ddefnyddiwn yng Nghymru, o ffynonellau ynni adnewyddadwy. Ond erbyn 2030, rydyn ni eisiau cyrraedd o leiaf 70%. Mae gan Sir Benfro ran enfawr i'w chwarae, yn enwedig gyda'r datblygiadau mewn gwynt arnofiol ar y môr a hydrogen. Wrth gwrs, rydych chi'n un o bron i 8 biliwn o bobl ar y blaned. Dim ond un gornel fach o'r ddaear ydyn ni, ond rydyn ni eisoes yn creu tonnau. Ydych chi'n barod i ymuno ar chwyldro? Dwi yn. Ydych chi?